Naa baa. Eh Aisha. Ihi. To yi ku biɛni a bi wum moto maa ni vuri maa bo. Aisha na wazo ku jina ka ku je go mu. To yi ŋuna di ka gom ala gom di zuɣu ka yɛn ni taɣa maa. Aisha ma mi go ka ye to ama. Bumbo bo baliba. A ti bɛ kpɛ maa bo niŋda. Afa ka shishi ka shiri mo sun ta mana. Ka shiri ta mana. In kana mana ti yara ya zuŋɔ la zuŋɔ n kana mana ti deegi n tu maa yɔra. A mina a tab zaŋ bɛ jiri ŋɔ ka bi zaa yɔra ka yɛn bi yɔra bɔ zuɣu. Zuŋɔ chira a tam bala ka n tima dabisa wula dabisa ka lan bɔri ni ta. Wula dabisa ka lan bɔri ni ta. Zuŋɔ chira a tam bala a tab maa zaa yɔra ka bi yɔ bɔn chɛ ka bi yɔ. Zaŋ suɣuri di karimi di ti biɛni ni kana ti yu. Ma miya yuŋ yi paagi a ku ʒini luɣu yini shee a zaŋ a zɔri ginda. Change shɛli an mali maa laɣabi shɛŋa mali ma bi yɛli ma di pala bi nyɛra laɣari an nyɛri laɣari zaa sa. Ni ku yɛra tura baŋdi di kani di ku tura baŋdi di kani. A shɛla da di pala di kani ma a shɛla da a mi di zuɣu di zuɣu n bi bɔri ni n bi bɔri ni n yi dundɔŋ ŋɔ shee n ʒi laɣari maa di zuɣu kpɛm zaŋ laɣari zaŋ ti ma na. Kpɛm zaŋ laɣari maa ti ma na. On yoya. N paɣa o bini maa nyaŋ mi yaɣi di nyaŋ mi yaɣi. On yoya samli ŋɔ ŋuna niri di samli talahi n nyɛli o gbarim diri o suhi ni on yoya. O bini maa nyaŋ mi yaɣi na pun bɔbili kan kana yili ŋɔ ni ku kana o tiri ma mi sitoori ni ku kana o tiri ma sitoori. O ku taai sitoori o bi yɛn taai. Ayi na ti mo yu. A wum ni yuuni. Ni ŋɔ zuɣu ka che niri ku kana ŋɔ ni bi nyɛ binshaɣu shɛli din di yɛn che ka n bi ʒi laɣari maa yi. O ni yɛli maa ka n wum o yɛltɔɣa maa zuɣu ka che niri yira n bi nyɛ din di yɛn niŋ shɛm ka n ni bi ʒi laɣari maa yi. Tom nyɛ bi bɔri ni n lan yi n ti labina bee n chaŋ ka ti lan labina ka di nyɛ n mina n mali di yɛltɔɣa. So n ku yɛra mi ni a baŋ ni ka di mi n ti ku labina ka laɣari maa bi yo a yɛn paaki la nɛma yi. Bee ka n labina ni moto kpɛ a bi yi ka n che ka waɣara kana n ti paaki a nɛma zaŋ yi. N ma maa yɛltɔɣa maa zuɣu n che ka n ŋmaligiri maa. Naa sɔŋ ti ma. O ti kuli pahi a gba kpaŋ maa maŋa ka Naawuni yihi liɣiri maa polo ta o yi naan yihi liɣiri maa polo ta ka a yo ka gba biɛni pumpum a ku lan tumdi tuma ŋuna ka nyɛla haayi maa a ku kpaŋdila a maŋa n boori biɛla biɛla n boori biɛla biɛla a bɛn nyɛ ka o nyee nyɔna di zuɣu di chɛ ka o kara di chɛ ka o kara yaa. Zori. Zori. Lalo boka boda ŋɔ. Zuŋɔ la ŋuna zuŋɔ la zuŋɔ mina n bala taa ŋɔ gana. Nyɛma chɛ ka chɛ chɛla. Zanzal zanzal. Kwato kai su zane. Ku tooi buɣili ŋɔ jana. Du yɔri ni nyɛŋa ka a mila binshɛɣu. Salima du yɔri ni nyɛŋa ka a mila binshɛɣu shɛli m-bala. Zuŋɔ chira ata m-bala a tabi zaa yɔri a yɔli ka n dola ka a zaŋ ma ŋmɛri teei ginda. Masa n bi suluhu. A mini bini maa lan yɛla ma mɛ de lan yɔri. N ni leei shɛŋa di mi saɣi an labina yiŋa an kuna yiŋa. Madam. Zuŋɔ ni chaŋ maa daa maa bi nyɛ ma ni. Na ha yi shɛli biɛni maa. Man ku chɛni nyɛ kom maa gba bi paagi. Man ti yɛn nyɛ ŋuni n bala maa mi n daa bi tooi yoli rent maa naagi. Ka o taɣi ma sani n fa binshaɣu kam zaa ka chɛ ma. So madam ka hali ko man bi ʒini kuna. Ti o maa gba zaa di gba bi lan paagi. Kana yɛli tɔɣa shɛŋa a dihi tabili. Madam daa bi nyɛ sokam zaa di dima la shɛra. N ku lan saɣi ti yɛli ŋɔ. Domi n ku saɣali zuŋɔ ŋuna mina ku tooi lan chaŋ. Madam zaŋ suɣulo ka. N ni ku yɛla shɛm bala. N bi tooi yom, n bi tooi yom. Hali a ni bi yo duu maa la yo, di bi nyɛma. Hali a bi yo duu maa la, a ni chaŋ ka a ti baŋ a mini o ni yɛn niŋ. Madam, a naan tooi sɔŋ ma ka. Shitɔɣu ŋɔ mi mina ku tooi lan chaŋ. A gba yaa ro. Madam, pa N mina kpe saha, Naawuni zuɣu ka n yɛla maa. Madam, madam. N mina kpe saha. Madam, pa N ku yɛla shɛm maa, n mina kpe saha. N niŋdi shɛm ŋɔ yaa, din ku lan yaa. I zuŋɔ ʒiɛma ŋɔ, i bi lan yɛli Madam, ka ni chaŋ Ayi, ayi. Ye i bi lan yɛli yɛma ni ku yɛli ti ku tooi lan chaŋ, ti ku tooi lan chaŋ. Yɛma ni ka yima. Di chɛ ka n ti niŋ kom ŋɔ sala ŋɔ, chama. Chama, n mina ku tooi lan chaŋ. Chama, ti ku tooi lan chaŋ. Mana yɛli chama, chama. N mina ku tooi lan chaŋ, ti ku tooi lan chaŋ. Madam. N mi ni ku yɛli ŋɔ, a la bom ni niŋ kom maa sala mi. Yisi ka n yɛli, n lan je ni. Dan shɛli beni ka biɛhigu ŋɔ ka di taɣi. A yɛli muɣisira la ha ka di vuui ka cha. Ka ninkura pe n-gila, ka bibihi gba pe n-gila, ka nachimba pe n-gila, ka tima ŋɔ n-kpalim. Faralana di kumda, a gba din na kanna. Faralana di kumda, nyama di yi tahima. Faralana di kumda, a gba din na kanna. Faralana di kumda, nyama di yi tahima. Puri jiŋli every day. Agbani nya dini, abia nabini. Niŋ mila ni mɔɣu pam, niŋ mila ni mɔɣu ngari, niŋ mila ni mɔɣu pam. Ka yɛligu ni birigu zahandi o suhu ni ka chɛ zuŋɔ yɛla maa ŋɔ ma madam maa karima ti ma ti duu maa ti bi tooi yɔri di zuɣu landlord maa biɛɣu kam zaa o ni ku mali ma nahandi maa so ka n bi tooi yɔ maa ka chaŋ daani man ku bɛ daani ka o ti chɛ n laɣari maa zaa bi fali kpɛ o maa laɣari maa zaa ka n chaŋ ka madam ti yɛli ni laa maa ŋɔ mini o ku lan to n naɣala n bola laɣari maa na ya ka n mi nyɛri laɣari ŋɔ so yɛn ni zuŋɔ tariga ni mini o ku lan to man ni ku kundi n bi mi man ku chɛnimi ka ti kana tuhi shɛm maa man ni nyɛ maa gba dabiɛm gbaai ma man mila binshaɣu lan niŋ yiŋ maa puuni. Bila ka yi daa kula niŋ binshaɣu shɛli bin teekiri mi shɛm. So ku zaŋ suhi ni a ni yihi ti dali ka ti ba. Ŋɔ ti kuli n kuli ti lihiri biɛla biɛla ni di lahi nyɛ tuun shɛli toroko nim gba ku bɛ daa maa ni a ni chaŋ ti nyɛ bin toroko daari maa ni biɛla biɛla tuma maa yi ti yina a ni chaŋ ka labina Hey, what's up? Welcome. Hey, thank you. What's up, what's up? What's up? Ŋuni m-bala kpɛm na. Ŋuni m-bala. Wani, a ti zo doo. Oh. Oi, biɛɣu ni ŋɔ ka a ni ku ʒiya. Ka wula ka yɛn niŋ? Oi, man di yɛn yɛn ŋɔ a be yɔɣu polo. Ai, Oh. ŋuna n na ku deei. O din niŋ ka di lo alahiri maa wo. To, a ʒiya. Ka ʒinimi kpɛma. Oi, a ʒiya a mi duu ŋɔ nyom nyaɣisi hali. To ka spray nim maa n yaɣi. Oi, a ʒiya. Mami, zuŋɔ a mi ni kana ni kana maa yi kan bɔɣa bindirigu yɛla. Ai. To ka pumpɔŋɔ bi yɛli ni no buying. Zuŋɔ to occasion nim maa n yaɣi. Ti gari kpɛ ŋɔ zuŋɔ. Ti chaŋ amili ti chaŋ kpɛ ŋɔ. Bɔhi ma ni bɔn taɣali ka n kpalim tooi chani la. Bɔn taɣali. Bɔi. Niŋ ma lahabali. A moto nim la puuni kula a sɔni moto nim la. An daa pii shɛli tima la. To din yi pa ti maa kpaŋsi ma mi gbali ma an daa ku tima li hali ni zuɣu man gba di bilan ʒini daa. Ai ma yɛn gba yi wuntaŋ maa ni ŋmɛra maa noo yi so like n yɛn bola loori taa so that laa wee maa ka. To laa ka na ku bɔra yɛn baŋ yaa ka a lan piigi a lɔri maa puuni zaɣ yinga tima. Mami n brother mami a ko n nya so. N gba ku yina. To to a ʒiya din mi maa to n ku tahi ma na zuŋɔ maa n di bɔri ni n yɛli dabisili kara baɣa din niŋ ka ti occasion maa bɛ ŋɔna maa. Di daa niŋmi ka dɔɣiri kpamba maa ʒini gbaagi shɛm a ni yɛli ka yɛli ni di tu ni dama n yɛltɔɣa ka a wumdi pam ni di zuɣu di tu ni n nya ka ti di fiila biɛhigu fiila ka shɛli mi n nyɛli di ku nyɛmi a ʒiya kamani a ni ʒiya shɛm ŋɔ a ni yɛli a ti zo bihi a ni gari shɛba bi zaaha bi kuli dobba a ni yɛli ka ti ku mali li zamda hali ka bi ti yɛli ma ni din ŋɔ di tu niŋ kana ti nya ka ti nya wula ka ti yɛn gbaali so that ka a lee bo doo maa n bo ʒishee suŋ shee n ʒini. A ʒiya ai zuŋɔ ŋɔ maa mi ni ku tooi kana a yiŋa man ku tooi kana a yiŋa ka bi kpuɣi binshaɣu kuli. Kula maɣasi ŋɔ ka n ku bɔra yin kuli a nyɛ ŋɔ n bɔɣili n kɔbiri yi niŋ n ku zaŋ pini. Ni pini. Hali di bi yɛrimi n luɣuli kam kɔbiri yɛn zaŋ ŋɔ pini a ʒiya. To din ŋɔ maa ni suhi soli. To. Okay. Din ni sena la bihi shɛli bala 1000k. To. To a ʒiya paɣaya. Oi, di pa ti zo paɣa ka ni ŋuni. Ai di so ku di ma ma. Oi, yai, ko en dila ma. Ha. Di pa ti zo paɣa ŋuni. Kai, di wura yiya. Hey. To, Africa puɣa ya. N ti so paɣa ka n yi o ni n chaŋ tiŋ puuni kana n bɔri ni n dula palli ŋɔ ti n yɛn nyɛ bini ŋɔ ka labina. Ka bi niŋ moto maa ka di stop la. Ai, ka bi mali li. Ai, moto ŋɔ ku tooi niŋ ma lala. Madam, ka wula ka a ʒiya ka pɔŋɔ? Ai, man ku sparkla moto maa chana ka ti zaɣasi ka niŋ hali di bi niŋda. Ah, bee di saɣim mi? Ai. Kpam naaga. Kpam bi naai, kpam ku palli, n ku dala kpam 100K niŋ dinni. Din ŋɔ chɛ ka n yina ŋɔ. Okay. Madam la niriba be gaadi lan ka madam so gari o moto saɣim o binyɛra yɛn bala maa chɛ ka n kpɛ n ti nya m pa shɛli o na be chani ŋɔ maa. Zuŋɔ daba headache maa di niŋla too much. Nso maa mi ni binshɛɣu kam nyɛla Naawuni. So first maa di yi di chɛ ka di wɔɔra ti a ni tooi nya problem di puuni. So a kuli zaŋdila suɣulo. Nso a bi mi ayi a bi mi la bini maa ni niŋ important ti ma shɛm. Kaman like the place like binshɛɣu kam like it's my everything so I can't just leave it like that. Like di taɣiri ni kaman di ku tooi yi polo Naawuni ni tooi yihi li polo ti ka ti di bi taɣiri ni ti nyɛli so n ku M bi mi din tooi niŋ ka n bila nyɛli maybe nyɛli that's all. Ku paɣa n suɣulo maa binshɛɣu kam Naawuni niŋda so di ku tooi barigi lala ti ni nyɛli ʒii maa n suɣulo di chɛ ka di niŋ saha. Ai yɛli maa. Hey, my friend. Why are you here? Hey, Charlie. Ah, no, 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 no. Hey, what happened? Azul be up 11. Ka nyɛ biro maa di puuni so ka bo bo ka ba wuhi ma bahina yili ŋɔ. Okay. Ka n di yɛn kana ti nyɛ. Let me saw. Di niŋ ka a mi o. Ah, okay, okay, okay. I know. Yili ŋɔ Ah, come, come. masa din tolo o biɛni. Yeah, Obiane, Obiane. No, stand there. Let me call madam before. Let him pick this one. Ah, okay. Ba losi ma di chɛ ka n nyɛ headache 2 days pa so n je disturbance n to ku nyɛ ka di nyɛ laɣiri ku Madam ba, ntuan kan ya dan ko ko maka chok ba pes. So dunka dunka yo yana. Okay, okay. Yeah. I don't watch man. Next clip. I don't watch man. Man is out. Oh, n baaji maa n bala oi zaŋ timi Ai, madam Bambala. wai n bini maa n be dinni maa n zo wai amaraba amaraba ʒini ma ʒini ma ʒini ma musa ni musa ti ma kom na ku To, madam. yaari yuuwo To, to, to. ai ʒini kuɣu maa zuɣu Ʒini maa. ɛn ʒini ma Ai, ka yiŋ maa be wula ŋaɣam ai n po zuɣu daa ku bɔrigimi n zuɣu yɛn yaa kuma zuŋɔ 3 days zaa ni bɔri di shee. To kaman daa ku chanila palli zuɣu ti nyɛ ka di doya so ka n kpuɣili ka lihi di puuni binyɛra maa ka baŋa so ka ku zaŋ bɔbi bɔbi hali ka bi ti wuhi ma bahina kpɛna ŋɔ maa. Oi, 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 to naa ni sabilaara naa ni taan bɔri shɛli ka yi ka a yina. Ma daa bi teegi ma n daa ti a mo a daa ti chani ka a moto saɣam. Oh. Ma n daa sɔŋ a ka di mali maa. Zuɣu biili maa oi naawuni yiri ku zaŋ i ni kama like i ti tabisi 100 n zaŋ niŋ Ghana ŋɔ ma ti naan lɛbigi. Ma daa ba. A kpaŋda a maŋ hoo ka tumba ka a tumda. Ma daa yɛma ŋuna n ka tuma dama pure water ka n daa kohara n mi mi daa zabaya ka o karima to pumpɔŋ ŋɔ n na ku ʒimi n na bi lahi mi ni niŋdi binshaɣu. Oh, you this nice guy. Oh. Gafara. Yili wannan gafara. Kari dola. Mma ba. Magafara. Amaraba. Ngwenya. Antiri. Na. Na yiŋnima. Na. Yiŋ bɛ wula. Na. Na ka a bɛ bɛ wula. Wala lafiya. Na oi. Nyin zomi zaa ka chɛ ti. To ka tuma maa ti bi nyɛri saha kanna. La. Oh, ti gbihira bo. Yin gom bɛni. A bɛ mi o bia gbihira. Ni zaa wala lafiya. Na n pahi ti gom. Amin. To, mama ku yɛli ni daba yin kana puɣiya. Ai. Ka di lan zuɣu lala. Eh, nama ku zala zuɣusaa to bini n kula booni ma foon Ai, zuɣu maa din ŋuna gba. a di kuli niŋ n tila jɛlifu ka ti gba shini. To, din ŋuna biɛɣu ni n sɔn lan labina ka chɛ zuɣu ŋuna bini na booni ma shɛm maa n ku tooi zaɣisi. Din ŋuna. To ni nyɛ yi daa laafee ŋɔ ŋuna ni suɣusoli. To, to naa ni kpɛhi duu. Amin. Na a paɣa nyin puhi a biɛli. To. Na na. Ka ti ku mali li zamda hali ka bi ti yɛli ma ni din wari tu niŋ kana ti nya so that ka a lee bo doo maa n bo ʒishee suŋ shee n ʒini. I must make it. ma ti chaŋ n taai kuɣu na. Madam ka yɛn bɛ wula. Na. N Manda ku tumda tuma ka di wumma ka gana ti baɣa kpɛni ŋɔ. Manda yaa deegi namba a ku lan kooli ma nyin bi kooli la bɛ a kana fo. Din yɛn da Eunice maa o foon maa gba baatiri maa bi tom bi viɛla. Hali yi ku chaajili gba n ku tooi Eunice niŋ foon maa ni to di zuɣu ku chɛmi kaman di yi chɛli zaŋ sɔŋ dama yɛla maa yaɣiya. Din palli ka n bi tooi kuɣi la n bala maa. Problem ka di maa paɣaba man gba yili maa ni n konko n ti bɛni zuɣu n di bɔri ni n nyɛ so paɣa n zuɣu ban ti ti tuma ŋɔ gba ti ku chaŋ di ka ten kunna saha kani zuɣu n di nyɛ so gba ka di o bɛni gba di naan niŋ ma nyaɣasim amaa n daa kana maa gba yɛlimaŋli tɔɣasira n ka yi dana zuɣu a di saɣi a naan leegi n yi dana ka lee kana ka ti zaa bɛni Madam a jɛn ku kpuɣili sasi. taali. Di nyɛla ansasi ka a kana ti mali ma ŋɔ n jɛn sasi. Ai, din bɔŋɔ ansarisi nyɛ dini ma suhu yurimi n nyɛli so n suhu n yu a ka n yɛ yaa ni wula a kana ti bɛni ka ti zaa bɛni din yɛn chɛ ka biɛhigu maa lɛbi ka chɛ ni nyɛ a shɛm maa o a kpaŋdi a maŋ pam a kpaŋdi a Madam maŋ kan ku bɛ ŋɔ ka a yɛn na n leegi a yidana. n ma taali kani taali din kani Oi money dey talk. Dabiɛm mali ma mi dama a ʒiya nim maa bi kpalim malila niriba diri liɣiri tim di ti nyɛla kaman oi ni Bala ʒiya ma ŋɔ ku gba niŋ a shɛm ŋɔ zaa a na ku believe mi ni kama ka suspect ni like money rituals ka n usira. N tiri viɛli ŋɔ ŋuna domi ni bɛ kpɛri ŋɔ maa hali landlord maa o ʒɛmi ni o yɛn yihi ma mi n na bi tooi yo rent maa n na bi tooi yo sa shɛli kam zuɣu ku ka nim ti dihi ma ʒili n dɔŋ ŋɔ ni. To nyɛma Di nyɛla to ŋɔ yaɣari dina ŋɔ pali ka ŋɔ o suhu bi pam. to niŋda laa to aw deeper problem zanta oh I'm just allowing you just come laa yɛli maa ka ti ku bɛni because n konko n bɛ yili maa ni maybe feeling comfortable maa paɣa gba ni bɛ ŋɔ maa sisters mini brothers na aunties are all of them are complaining dan bom yi daan so that ka bɛni because n niŋ zaɣa kurili for now. Dina viɛli ŋɔ ŋuna madam ka n yɛli ŋɔ bondali ka Dee ku nyɛ saɣa dahin shɛli an yɛli ma ni zaŋ loori na ti vai binyahari ka ti baa kana gba an chɛli binshaɣu kama kana ti n da ku kanna. Madam maa n dusu n paɣi pam To an ku yɛli ŋun bila n di saha to jɔŋ problem ŋɔ sa nyɛla ŋun yɛn kuɣi la to problem. Bɛn ka sa paɣa laɣim na yuusi maa n kuɣi la. Di wari yi ku ni send na 5k ka gba N paɣi pam to yaa n dusu. Amin. Jɔŋ maa madam ka n biɛla zaa so ka lama ti wɔ tuuli. Ai fo ma n je ni tiri wa. Yaa n dusu. To. Da shi ŋɔ ti nyɛ shɛm bi hasara ka madam mo kan ti mali n shiri ku bɛ ŋɔ ka a yɛn zaŋmi leegi a yidana bo ka n mala bo ka a nyɛ n ni hali ni ʒiya ŋɔ biɛɣu neegi gba dimma nyɛma la tom ka a ti kana ti zaŋmi leegi a yidana. N daa bi yi tiŋ puuni ka yaaya dee n tihi madam so baaji do zuŋɔ maa n ku ʒimi ka o ti ŋmɛ n kpɛma na n di yuya ni a biɛni pam ka a mi kani maa to ka o yɛli ni din niŋ ka biɛhigu maa bɛ shɛm maa wa bɔri ni o zaŋ timi labi n mina zaaha ni labi o yiŋ maa ni ka ti biɛni so ka yɛri ŋuna laa yɛltɔɣa ŋɔ n konko dii ku tooi zani n dii gbaali ni chaŋ bee n ku chaŋ ya shee a biɛni dama nyini n ku nyɛ shaawara lana to di zuɣu ka n ku yɛri ni di bi tu ni n zani n guhi hali na ti kuna ka din chɛ ka n kari a naba ni maa yɛn ti yɛla nyin wula saako din ka a gba mali zaŋ kpari n polo. N biɛni ayi ku chɛ ka ti bɛ ti yiŋ maa ni pumpɔŋ a ʒiya nim maa bi yɛla bi lan baŋda ni tooi ku nyɛ ma o yɛn ʒi timi kuli n ti niŋ ti yɛltɔɣa shɛli so n biɛni ku chɛla ti ku bɛ ti yiŋa. So kara ti ni ku bɛ waɣala ŋɔ Ai n biɛni naa ni yihi ti dali. Ai man gba yilo man gba zaa an yɛ shɛm maa la n ku yilo mi la amaa O zilim kom puuni n baŋ ni a ʒiya maa ninvuɣu suŋ. Ayi n biɛli kuma nyin kulima nyin kulima nyin kuli ti biɛni. Laa ka yɛn yɛli. Purchase your tracks today.